Pastikan dulu download 3 file yang akan di copy. Di sini ada departemen, ada lagi template dan user, copy ke flashdisk. Flashdisk ini kebetulan kosong, langsung saya paste. Di sini ada 3 file dan flashdisk ini sekarang isinya ada 49.152 byte. Oke, kita ambil flashdisknya, lalu kita colokkan ke mesin. Setelah sudah, kita lihat di sini menu pengguna, atur user. Di sini masih kosong. Oke, kita coba upload menu, terus atur data, upload user, sedang proses, harap tunggu. Setelah upload sukses, oke, kita kembali, coba kita lihat ada di pengguna. Oke, atur user. Nah, di sini sudah ada nama-nama, sudah ada semua ya. Oke.